nye fia nu si mawɔ ne mate ŋu adze ŋuwò. Fia nu siwo mawɔ la, fia nu siwo mawɔ loo. Mawu nye fia nu siwo mawɔ ne mate ŋu adze ŋuwò. Mawu nye fia nu siwo mawɔ la, o fia nu siwo mawɔ loo. O fia nu siwo nye ya mawɔ ne mate ŋu adze ŋuwò. Efia nu siwo mawɔ la, Mawu nye na fia nu siwo nye ya mawɔ dzro. Fia nu siwo mawɔ ne mate ŋu adze ŋuwò nye Mawue. Fia nu siwo mawɔ la, nye Mawue. Fia nu siwo ko mate ŋu wɔ la, ee, fia nu siwo mawɔ ne mate ŋu adze ŋuwò. Aleluya. Mawu ye la fia nu si míawɔ ye míate ŋu adze nu. Eya ta hadzidzi gbɔgblɔ bena Mawu fia nu si mawɔ. Mawu nye fia nu si mawɔ. Nɔvinye, Togovi dukɔwo, eʋegbeselawo, Edze be míabia Mawu be nefia nu si ke míawɔ ne míate ŋu adze enu. Menye nu si ke mía míwɔna be míadze Mawu nu la ye dzɔa dzi na Mawu o. Ke boŋ nu si ke Mawu ya ɖe fia mí be míawɔ ne míadze enu la, eyae dzea enu. Nenema ke wòle be menye ame kewo mídi be míanye na Mawu la ye dzea Mawu nu o. Ke boŋ ame kewo Mawu ya wɔ mí be míanye nɛ la, eyae dzea enu. Aleluya. Eya ta nɔvinyewo, megado gbe na mi egbe le ŋkeke nyui si ke me mígado go le kea, bene míagagblɔ nya nyui si ke míxɔ tso Aƒetɔ la gbɔ na eƒe dukɔ ke míenye. Eya ta medi be nàse enya ya ne nànya bena Aƒetɔ ɖo la fia nu si ke míawɔ eye míate ŋu dze enu. Eya ta míaƒe gbe ƒe etanya ele gbɔgblɔ na mí be leke o. Míaƒe gbe ƒe tanya gbɔgblɔ na mí la, Mawu ƒe amenuveve si xɔa ame ɖe agbe eye wòhea ame le dzɔdzɔnyenye me. Mawu ƒe amenuveve si xɔa ame ɖe agbe eye wòhea ame le dzɔdzɔnyenye me. Mawu ƒe amenuvevetɔ si wòwɔ na mí la, ewɔe na mí be míakpɔ agbe. Ewɔe na mí bena wòawɔ mí míatɔ zi ame dzɔdzɔewo. Megblɔe be zi ɖeka xoxo hena ɣeyiɣiawo katã. Amen. Eya ta wòle veve míanya ya ale be míate ŋu amenuveve ke míyɔna gbe sia gbe amenuveve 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 la míase egɔme bena Mawu ƒe amenuveve la si xɔa ame ɖe agbe la eye wòhea ame le dzɔdzɔenyenye me la ehiã na ame sia ame. Elabe egbe la ame geɖewo gba kpɔtɔ hele emɔ gogloa dzi ko. Togbɔ be wole tsɔtsi dem gake, togbɔ be wole Mawu subɔm gake, togbɔ be woyia gbedoɖoƒewo gake, togbɔ be wowɔa nu siawo le tsɔtsi xɔme gake, elabena Egbe la, ameflulawo sɔgbɔ ale gbegbe hena woa ŋutɔ ƒe viɖekpɔkpɔ ɖeɖe ko, eye wole ame geɖewo kplɔm hele yi ɖe gbegblẽ ɖeɖe me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, medi be míase nu ɖe gɔme le fiya gaƒoƒo ya me, le ɣeyiɣi si ke me míle Aƒetɔ ƒe ŋkume. Elabena ne míva Aƒetɔ ƒe ŋkume la, eye nye bena míase nya ɖe tso eyama gbɔ. Ele vevie ɖe ne nye kple wò le gaƒoƒo ya me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ƒe amenuve si ke si xɔa ame ɖe agbe eye wòhea ame le dzɔdzɔenyenye me. Nenye be exɔ Mawu ƒe amenuveve sia ke nye nunana to to Kristo Yesu dzi ne mía nuvɔ̃wɔlawo keŋ eye to esia me la, Amenuvevea mi xɔe to xɔse me. Eye to xɔse me ke mi xɔe mi xɔe to la, ye na be wole mi wɔ Mawu ƒe viwo. Eya ta nya le gbɔgblɔ be ame Mawu ƒe amenuveve si xɔa ame ɖe agbe eye wòhea ame le dzɔdzɔenyenye me. Ame si ke xɔ Mawu ƒe amenuvevea la, meganɔ agbe ɖe eɖokui si o. Ke boŋ enɔ agbe ɖe Mawu ƒe nuɖoanyiwo nu. Enɔ agbe ɖe Kristo ƒe edɔ si ke wòwɔ hetsɔ yeƒe ʋu kple ye ŋutɔ ƒe amenyenye katã tsɔ sa vɔ ɖe mía ta. Ɖe nu ka ta o? Bena nye kple ƒe nu vɔ̃, be nye kple ƒe tomaɖomaɖo ƒe gbɔgbɔ si ke nɔ mía me abe ati ƒe ke ene, eye wòte nu vɔ̃ ƒe ku geɖewo hafi míva ge ɖe Yesu Kristo ŋuti la, bena ati mawo ne hoe ɖa zi ɖeka xɔ hena ɣeyiɣiawo, bena ŋusẽ ɖeke magatɔ ŋu aganɔ teƒe ma be woagayɔ be nuvɔ̃wɔla ke o, nɔvinye. Eya ta medi be nàse Mawu ƒe nya ya gɔme le gaƒoƒo ya me. Elabena mi manɔ nyateƒe ya gblɔm vɔ eye ame ɖewo agakpɔtɔ woanɔ amewo tsaka ɖe ŋuti gbe sia gbe o. Mawu ya la, Mawu ye. Miɖo le afia nufiafia si le si de blibo. Enufiafia ke le Yesu Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ me ɖe, enye nufiafia ɖe si ke de blibo. Medze afa o, mekatɔ o, ede blibo aleke bena, nɔvinye, nye kple wò na mi xɔe la, míatrɔ zi ame siwo de blibo. Elabe nya de bliboe. Elabe nufiafia de blibo wònye. Eya ta nye be nufiafia sia exɔe ale be etsɔ ɖokui ƒe agbe hena Mawu be natrɔ eƒe agbe ne yeatrɔ zi ame blibo la, awɔ wò atrɔ zi ame blibo. Elabe ame blibo wɔwɔa ŋutie wòva ɖo be yeawɔ mía míawo siwo katã nye nuvɔ̃wɔlawo la bena mí maganye nuvɔ̃wɔla ke o. Egbe mesena bena ame ɖewo gakpɔtɔ gblɔna bena enuvɔ̃wɔla ko menye. Even though pastorwo hã pastor ke woyɔ be pastor gãgãwo hã gblɔ be mía katã nuvɔ̃wɔla míenye. Abomination. Busunya nye nya ma. Abomination mele eteƒe o. Ye gɔme ne nenema ke bɔ ye metrɔ dzime alo menya Mawu haɖe o. Alo mekpɔkpɔ ɖeɖe haɖe o. Nenye be wò pastor ke le nɔa te ɖe dukɔ ƒe ŋkume eye le wò nyagbɔgblɔ me egava le gbɔgblɔ be nu vɔ̃ la koe hã nye la, ke nu ka tae woyɔ wò ɖo? Nye kɔ be nàgblɔ ne dukɔa o. Ebo ne trɔ le woƒe dzime alo ame si ke trɔ le eƒe dzime ɖe leke woyɔa nɛ azɔ o. Woyɔnɛ be dzimetrɔla alo Dzimetɔe nɔ agbe ɖe Mawu ƒe nya nu eye dzimetɔ la megakla megakla Kristo na eɖokui ke o. Elabe manyamanya ye wɔnɛ be ɖe ame geɖewo gale Kristo klam na wo ɖokuiwo gbe. Eye nye etsitsetsitsi ɖe Mawu ƒe edɔ nyui si ke wòwɔ na mí la ŋuti. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mele mia yɔm bena mele kuku ɖem na mi bena miase nyateƒe eƒe nya si ke gbɔ agbe me. Mawu ƒe amenuve si ke xɔa ame ɖe agbe eye wòhea ame le amenuveve alo dzɔdzɔenyenye blibo la me. Aleluya. Praise the Lord. Nenye be mi ɖe agbalẽ si ke woyɔ be Tito ƒe agbalẽ, Tito ƒe agbalẽ ta gbãtɔa, kpukpui ame ewoa tsɔe ɖe wuiadea gblɔ nya ɖe na mí. Ne míatɔ ʋlia, ele anyo. Vɔ nu ɖewo le afi ma medi be nànya, nɔvinye. Eye wònye nu vevi ɖe si ke medi be nànya. Eya ta míaʋli Tito ƒe agbalẽ, Tito ƒe agbalẽ etame eta gbãtɔa kpukpui ame wo yi ɖe wuiadea me. Afi ma míaxlẽ le bena nɔvinye se xexlẽa. Ehiã le gbɔgbɔ na mi bena elabena etosela geɖewo kple enyadzodzro gblɔlawo kple ame blelawo li. Vevietɔ le Aʋatsotso aʋatsotso tɔwo dome. Haleluya. Biblia le gbɔgblɔm na mí be ɖe elabena toselawo geɖewo kple enya dzodzro gblɔlawo kple ameblelawo li. Enya dzodzro kple ameblelawo gbakpɔtɔ li le mía dome. Even though woɖo tsɔtsiwo gɔ̃ hã eye wonɔa amewo blem ɖe nu kata wo ɖe ega be wòakpɔ tsi. Ta wometo gblɔa nyateƒe si ke nye nyateƒe la ɖe la na be amewo nakpɔ ɖeɖe ye woavo tso nu vɔ̃ me o la, wometo gblɔa nya ma na ehameviwo o. Ɖeko wokplɔa ya woya ɖe gbedoɖaƒe be ne yeado gbe ɖa sesẽ ɖea, Mawu ate ŋu awɔ nu ɖe na wò. Enyo be wonedo gbe ɖa Enyo be na yi ɖe Mawu ƒe aƒe me. Vɔ nɔnɔme ɖe me aɖo la nɔ afia yi ɖe Mawu ƒe aƒe me. Ame dzɔdzɔewoe nɔa Mawu ƒe aƒe me. Menye ame tsukunɔwo ye o. Menye nuvɔ̃wɔlawo ye o. Ame siwo trɔ le woƒe dzime la, woawoe va ƒoa ƒu ɖe Mawu ƒe aƒe me. Eye woƒoa ƒu woƒoa nu ƒo ɖe woƒe Mawu ke wɔ ame dzɔdzɔe. Ke wɔ mí mitɔ zi Mawu ƒe viwo, elabe nu vɔ̃ wɔla mate nye Mawu ƒe vi la o. Ame si ke trɔ le eƒe dzime la, eye eƒe gbɔgbɔ ɖi ɖase nɛ ku ɖe yeƒe dzimetɔtrɔ ŋu la, eyae trɔ zi Mawu ƒe vi. Eya tɔ do gbe ɖa na Mawu, ye Mawu la se eƒe gbedodoɖa. Eya te ŋu ayɔ Mawu, ye Mawu la se eƒe ɣlidodo. Elabe ele vevie. Elabe míenyae be enu ya agbalẽ si ke nye le Biblia me gblɔ na mí bena Mawu mesea nu vɔ̃ wɔlawo ƒe gbedodoɖa o. Nenye be ele gbɔgblɔm koko be yenye Kristotɔ vɔ egakpɔtɔ nye nu vɔ̃ wɔla ɖee, ke Mawu latɔ se wò gbedodoɖa. Nɔvinye ɖe le afi ɖe le nya ya sem gaƒoƒo ya me mahã la, yi Mawu yɔ mi ɖe doa ŋuti kɔtɔe be migagblẽ ɖeke ɖe eme o, ke boŋ mito nyateƒe na amewo na ɖeɖekpɔkpɔ vavã. Be woatɔ zi ame dzɔdzɔe vavã. Ne woatɔ subɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Elabe ame siwo nye ame dzɔdzɔewo la, ame dzɔdzɔewo Yesu va wɔ mí. Ne Aƒetɔ Yesu wɔ dɔ ya ɖe mía kple ta vɔ ɖe, nu ka tae míaganɔ mía ɖokuiwo yɔ be enuvɔ̃wɔla ko míganye o? Ke ame kewo le xexea me ɖe, nya kawo le agblɔ azɔ o? Enuvɔ̃wɔla míawo hã nye, vɔ womeva Kristo womele Kristo me oa? Ke ame siwo le Kristo me hã ayɔ wo ɖokuiwo be enuvɔ̃wɔlawoe wonye. Ke ame kewo mele Kristo me hã, wohã yɔ wo ɖokuiwo be nuvɔ̃wɔlawoe nye. Alo ame kewo le be wole Kristo me vɔ le ɖokuiwo yɔ be nuvɔ̃wɔlawo yɔ be enuvɔ̃wɔla ko le Kristo me ya woayɔ na woa. Woayɔ ame bubuwo tsã be nuvɔ̃wɔla ko le xexea me. Ke woagayɔ ame ɖe tsã be nuvɔ̃wɔla ko le Kristo me. Ao nɔvinyewo, meɖe kuku na mi dzro la be Mawu ƒe nyateƒenya ɖe wometsɔ wɔa nu yawo efeŋuɖu nyawo la. Nenye be pastɔ, apostolo alo nyagblɔɖilawo alo gbetakpɔlawo ke mínye vɔ ye Mawue yɔ mí be míɖe gbeƒã nyanyuia vɔ ye míva tra le vivi ega vivi vodidi ŋutia edze be míɖo la trɔ le miaƒe dziwo me. Míɖo la trɔ le miaƒe dziwo me. Elabe egbe la amewo tsɔ gbɔgbɔme ƒe nua tsɔ wɔ ŋutilã ƒe nu eye wole nu ka prese o wole eh, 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 kesinɔnuwo ƒe eh, mawunyawo gblɔm. Esi ke nètsɔ gbɔgbɔme ya tsɔ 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 yi ɖe ŋutilã ƒe akpa dzi ko la, egblẽ nuwo katã. Nɔvinyewo, medi be míase Mawu ƒe nya gɔme. Mawu ƒe nya ke nye agbe, xɔxɔ, dɔyɔyɔ, lãmesẽkpɔkpɔ, vovokpɔkpɔ ƒe nya la medi be nàse egɔme. Elabe ne ète se egɔme la, nɔvinye, wò agbe atrɔ zi agbe yeye. Wò agbe atrɔ zi agbe ŋutɔŋutɔ. Eye